Tired of arguing and fighting, girl. Every night you keep calling me with the same shit. I'm going insane. I swear I love you, but this ain't right for us. I never thought it would end this way. It's gonna kill me to say, but you gotta pack your stuff, leave my keys, get your shit, gotta go. Pack your stuff, leave my. What's up? Combine shit. Okay, we're at Bill's farm. Bill is a good friend of Otto, my host dad, and we're working a little bit. It's an awesome day, and I'm excited. Yup. Woke up in London yesterday, found myself in a city near Piccadilly. Don't really know how I got here. Got some pictures on my phone, new names and numbers I don't know. Address to places like Abbey Road. Day turns to night, night turns to whatever we want. We're young enough to say, oh, this has gotta be the good life. Gotta be the good life. This could really be the good life. Good life. See, I got this feeling that you can't fight, like this city is on fire tonight. This could really be the good life. The good, good life. So, ich bin jetzt hier auf dem Combine und gleich werden wir hier mal losfahren, ein bisschen arbeiten halt. Scheiße. Und ja, es ist ziemlich kalt, deswegen habe ich auch so eine dicke Jacke an und meine Mütze und will auf jeden Fall noch was am Combine und dann geht's los. Peace out. Tell you about these old school Chevys, Cadillacs, SS Impalas. If you smoking, then we got more sacks than Troy Polamalu. Your partners want some cola. Ich sitze jetzt in einem richtig alten Chevy. Das ist der Hammer. Also, ich glaube, der ist schon gut alt. Hier. Die Anzeige, ey. Das ist der Hammer. Ich bin voll begeistert. Wir haben jetzt erstmal eine halbe Stunde gebraucht, um den anzukriegen. Dann war erstmal hier die ganzen Sitze, war alles voller Staub und so, habe ich eben kurz weggemacht. Und ja, mal gucken, ob er jetzt läuft. Also, ob er uns auch hier wegkriegt. Und ja, ich bin ziemlich gespannt, wie das auf den Straßen ist, beziehungsweise kann man ja auch die Straße immer hier fahren. Ja, mal gucken. Are you ready, driver? Yes. Yes, man. Okay, let's go. Get the Chevy on the street. Let's go. Oh yeah. Start it up, start it up, start it up. Let me tell you about this old school Chevy. Oh. What? Ah. What the heck? First I couldn't open the door. Wow. Open door. Yeah, okay. Kinda scared. Oh yeah. Chevy's going hard. How is it to drive it?
too fast. Don't. It's an old Chevy, don't. Ein Stück zu Ende gemacht, so einen Zaun hier gemacht. Und jetzt mache ich so ein bisschen Pause und ja, mal gucken. Ich will mir, glaube ich, die Rinder hin und her treiben. Mal gucken. What the heck? It's like end of October, and it's like it says like Merry Christmas. Why? Why? Can you tell me? Because snow, nobody like work. Snow time, goddamn. Don't like cold time. Go here and put fucking cable and shit. Yeah, nobody Everybody put it down. like to work when it's snowing. So Yeah. Merry Christmas. What? Okay, Merry Christmas.